Y televidentenan di Tele-Aruba, nos ta aki mes dilanti Gobernador di Aruba, Su Excelencia Alfonso Boekhoudt su gabinete. Caminda na e momentonan aki nos ta hayando salida di e prome mandatario di pais Aruba, señora Evelyn Wever-Croes. Awe tabata tin un reunion hunto cu Su Excelencia y awe ta bay duna nos declaracion riba kico ta e ultimo locual ta biniendo ta tuma lugar den e dianan aki, diferente locual ta ser papia. Feliz mainta na e prome mandatario di pais Aruba. Atari, conta nos un poco e bishita awe na Su Excelencia. Wel, bon tardi na bosonan. Mi tawata tin un reunion regular cu gobernador. Mi tin audiencianan regular cu gobernador. No den cua di formacion, pasobra mi no ta den e parti di formacion. Pero e no, e reunion ta ta regular y riba e puntonan cu nos ta papia nos no ta duna informacion. Ke men ta. Sigur, Prome Minister, laga nos pasa un rato riba e topico cu ta di ayer anochi pa awe, ay riba medionan social ya caba por a ser nota tambe esaki, hopi coleganan den awe tambe a haci pregunta na e formadornan. E parti di Staatssecretaris, Prome Minister a tuma nota di esaki? E ta manera e pregunta di dia, pueblo tambe ta puntrando di esaki. Bon, si, mi tambe tuma nota di dje, mi a tuma nota cu pa cuminsa formadornan a informa, dus mi a sigui e conferencia. Nan a informá ku nan no ta kla ainda. Nan a haña awor, mi a komprendé te mart 13, segun mi. Honestamente mi ta haña esaki un situashon hopi difísil pa Aruba. Awor aki nan ta kasi 11 siman ku Aruba a bai urna elektoral. Nunka ántes a tarda asina hopi pa Aruba tin su gobièrnu. Ke men esei mi ta haña ta algu hopi difísil. E ta hasi gobernashon tambe kada biaha mas kompliká. Ke men mi ta spera di bèrdat ku nan keda kla i promé ku 13 di mars, mi a komprendé ku ta máksimo 13 di mart, pasobra ku Aruba mester di su gobièrnu. Ku mi ta di akuerdo ku no òf no, pero Aruba mester di su gobièrnu pa por goberná e pais. Mientras tanto, klaro, lo nos sigui goberná e pais mas mihó ku ta posibel, pero e no ta mes fásil. Esei ta unu. Dos, mi a tuma nota di e tema di staatssecretaris. Mi tin ku bisa ku Hulanda konosé e instituto di staatssecretaris. E ta bo tin e minister. I un parti di e kartera di e minister ku ta muchu pisá, nan ta delegá e ora na un sekretario di estado, manera den kaso di asuntunan di Reino, bo tin un minister ku tin Koninkrijksrelaties, pero bo tin un staatssecretaris ku tin, el a haya ful e kartera di Koninkrijksrelaties. Dus komo pais Aruba, si bo tin ku deal e ora ku un hende na Hulanda, bo ta deal e ora ku e staatssecretaris, no ku e minister. E minister no ta, ni ki bo puntr'é, e no ta kontestá bo tòg, bo tin ku deal ku e staatssecretaris. E staatssecretaris ta un posishon polítiko, meskos ku e minister. Parlamento ta apunt'é i Parlamento por kit'é, ku moshon di deskonfiansa tambe. Asina e ta na Hulanda. Aki na Aruba nos no tin staatssecretaris. E no ta ankrá den nos leinan. Loke ku tin den nos lei ta un referensia na e palabra staatssecretaris dos kaminda, si mi no ta erá artíkulo Romeinse drie zeven, des tres shete òf ocho, un di dos e ta, kaminda ku ta referí na un staatssecretaris, pero esei ta un eror. Pasobra den promé instante, tempu ku nos a traha nos konstitushon na aña 85, e idea tabata ta pa bin ku staatssecretaris ku por kompartí e peso di e trabou ku e minister. Pero e tempu einanan, e tempu e partido avp a kritiká pasobra ta mep a bin kuné, nos bia na 85, anto na ke ata mep ta krea posishon pa su hendenan, avp a sak'é for di e konstitushon. Pero den esei nan tabata un poko slòrdig i den e artíkulo aki ku mi ta referí na dje, e palabranan a wòrdu saká afó, el a keda aden. Pa dos kaminda. Anto e artíkulo espesífikamente ta dil ku e posibilidat ku Parlamento por hasi pregunta na un staatssecretaris i ku staatssecretaris tin ku kontestá. Pero dus no ta pará ankrá ki ora bo tin un staatssecretaris, kon e ta hinká den otro, kiko ta su responsabilidatnan, ken ta apunt'é, bo sa kosnan asina. E artíkulo ei tin solamente pa minister, gobernador i Parlamento. Ke men, nos no konosé instituto di staatssecretaris den nos leinan. Pa bo bin kuné bo tin ku kambia konstitushon. Pa bo kambia konstitushon bo mester dos tersera parti di parlamento, ku ta 14 voto, i awor mi ta kambia mi pechi un rato pa bo komo frakshon di mep. Frakshon di mep no ta bai di akuerdo ku algu asina, ke men bo no por kambi'el den konstitushon. Pero having said that, no ta kita afó ku manera señor Eman a bisa ku e ke bin ku un tipo di staatssecretaris. E por bin ku kiko ke kier, e por yam'el kon ke kier, Nomas e no ta un staatssecretaris cu tin e autoridad cu nan tin por ehempel na Hulanda. Ke mey ora e ta bira un tipo di mini minister, bo ta paga un hende hopi placa, bo ta dun'e cierto tareanan, pero e no tin e autoridad cu e por enforce. Dus awor mi ta comprende cu el a bisa cu nan ta bin, e otro formador a bisa cu nan no ta bin. E ta un bruha manera un boli hilo, especialmente den bista di hecho cu nan no a keda cla awe ainda ni cu un acuerdo di gobernacion. E ta. E ta preocupa mi. Como mandatario di pais cu ta preocupa mi cu Aruba ta bay tarda pa haya su gobierno si ni riba esey nan ta alinea ainda. Dus mi ta spera echt nan keda cla lihe. Tin un deadline pa como minister demisionario y parlamento e mesun rol? Sigur. Nos ley ta bisa cu ta 3 luna pa por haciele. Nos a huramenta como parlamentario dia 8 di januari y ora ley ta bisa cu den 3 luna, ora 3 luna, 3 luna bo por ta y minister y parlamentario. Un bes cu 3 luna pasa, nos bin di 8 di april, bo tin cu tuma un decision cua bo ta scoge. Bo ta doe afstand, dus bo ta rechasa bo puesto den parlamento pa keda minister, bo ta back, no? Otro hende ta drenta y bo no ta hayele back, ban pone ora bo kier. Of bo ta pensa, no, mi ta cumpli cu e decision di pueblo, ta bay bin otro gobierno toch, mi tin cu bay oposicion, mi ta laga e posicion di minister, anto ora mi ta bay bira parlamentario, pero ora bo ta haya un pais ta keda sin gobierno. Pero mi, ban pone asina aki. 3 di maart ta e fecha nobo, mi ta spera cu nan keda cla prome cu 3 di maart, anto ora si nos tin tempo suficiente, prome cu 8 di april, cu nos no ta bay haya nos den problema ey. Pa locual e tema tambe di bishita na Hulanda, señora a menciona cu tin hopi miedo di e coalicion nobo cu tambe tuma e riendanan. Kico ta pone señora pensa asina aki? E preocupacion cu tin na Hulanda ta repeticion di gabinete, e ultimo gabinete di Mike Eman, caminda cu nan a redobla e debe di pais Aruba den apenas 5 aña, di 2009 pa 2014. Na 2014, manera bo sa, a bin e KB, Koninklijk Besluit, señor Eman, aki dilanti a bay den welga di hamber, y ora e mester a acepta cu tambe un colegio di supervision financiero. Esey ta locual cu ta e preocupacion di Hulanda, principalmente mirando cosnan manera señor Eman a bisa ayera, cu en bes di shete minister so, tambe shete minister y shete staatssecretaris, cu bo ta bisa, e ora bo no bay na shete minister, bo bay casi na 4 minister. Kiermen, mi ta spera cu nan tene cuenta cu nan expresion, cu esey no ta yuda nan caso pa haya mas confiansa. Ami por bisa bo, Marco, a tarda mi hopi aña, ora cu mi a drenta gobierno na aña 2017, a tarda mi toch hopi tempo, prome cu mi por gana e confiansa di Hulandes. Y nan ta bisa na Hulandes, vertrouwen komt te voet en gaat te paard. Kiermen, ta bin poco poco na pia, pero ora bay bay lihe lihe bay. Y esey ta algo mi ta spera nan tene cuenta cu ne, den locual cu nan ta haciendo awo. Uno ta, Aruba tin mester di su gobierno, mester di su gobierno lihe, y dos ta un gobierno cu por bay atende cu e retonan di pais Aruba. Ora bo cuminsa bisa, tambe shete minister y tambe shete secretario di Estado, ya caba tur hende cuminsa weta dollar signs, un staatssecretaris, si tambe cu Hulanda, e tin su propio oficina, bureau, e tin su propio consehero, e tin su propio chauffeur, su propio auto, anyway, su propio budget. Anto ora bo no ta logra cu bo ta baha gasto, pero bo ta incrementando. Menciona cu futuro tambe haya locual ta trata cartera di finanzas y economia. Ta sinti confiansa den señor Geoffrey Wever, cu ta actual parti di gabinete Wever Croes? Señor Geoffrey Wever ta minister di Asunto Economico, den un temporada cu e economia a crece na Aruba, economia a bay bon, cu no por bisa cu e no a cumpli cu locual cu mester a cumpli cu ne. Finanzas cu economia hunto ta algo cu ami lo desrecomenda. No, ami so expertonan tambe. Nos a haci'e den nos prome gabinete y no a bay bon. Ora bo ta minister di economia, bo ta zorg pa stimula e economia. Ora bo ta minister di finanzas, bo tin cu zorg pa caha di gobierno. Anto dos nan hopi ta conflicto. Anto esey ta locual cu mi ta preocupa. Pero desde parlamento, di oposicion, lo mi haci un bon control riba esey. Ami ta spera di berdad cu e gobierno nobo por asumi e responsabilidad. Mi preocupacion ta asina, cu AVP, cu ta partido grandi, ta conoci pa mal maneho financiero y Geoffrey Wever lo no por stop esey tampoco. Paso ami a traha tempo, cu mi ta traha den belasting, mi a traha cu un hende manera Angel Bermudez, un persona cu ta goza di un respet enorme den nos field di belasting y di finanzas, y ora cu mi ta den oposicion y meneer Bermudez ta minister, e tampoco por a frena e decision descabeya di AVP. Ni e, cu ta goza di un respet grandisimo, di peso. Awo señor Wever, mi no ta kere e por handle, e ta bay overrule señor Eman. Y honestly, mi, loke mi a wak, poco cu mi a wak di awe mainta, mi ta kere cu señor Mike Eman no ta ni worry kico futuro kier, e ta djis haci loke e kier y esey ta e preocupacion mas grandi. Pero trobe, e ta mi papel awor den parlamento como oposicion pa bay controla esey y pa trece puntonan aki padilanti. Tin Comision di Finanzas pa haci aki. Correcto. Comision di Finanzas, Shailini Tromp-Lee ta presidente, e ta e unico comision cu nos tin presidencia di dje, y atraves di e comision nos lo haci nos trabou den parlamento. Señora a menciona rato pasa cu no a bay bon den e prome gabinete, locual ta finanzas y economia, esey kiermen cu minister Maduro no a actua bon? No, no, no. Xiomara tin, Xiomara Maduro ta minister di Economia y minister di Finanzas. Tin un cartera sumamente dificil, ta aña di COVID y nos tur a yega na conclusion cu e momento husto ey. Y despues ta e momento cu eigenlijk minister tin dos diferente minister pa atende cu ne. Pasobra cu e interes nan ta box cu otro. Como minister di Finanzas, e mester zorg pa trece placa aden, pasobra no ta tin placa. Y como minister di Economia, loke bo kier eigenlijk, tin cu haci eigenlijk duna placa pa desaroya e economia. Y no tin placa ni pa nos sobrevivi, pasobra nos presta di Hulanda. Mas si bo tin tur dos persona y Xiomara haci e miho trabou cu por haci, pero simplemente e dos cartera nan ey, bo no mester pone nan hunto y nos asina di. Y nos a recomenda tambe pa no haci un biaha mas, paso bo ta bay wak ta box. Bo ta bay wak tambe, Marco, na principio te na final. E tambe keda box cu otro. Formador, señora Gerlien Croes, menciona di parti di Reino, tambe tin un cartera y den esaki ya caba tin persona hopi cerca haciendo huiswerk. A tuma contacto cu e bureau di minister-president mirando cu ta atende cu loke ta trata asunto di Reino? No, e no a tuma contacto cu mi, pero ami si a tuma contacto cu ne. Pa e ta na altura di negociacion andando na Hulanda y mi ta aprecia cu formador nan a haci seguimento na esey tambe, nan a haya e updates no di mi, nan ta haya di esnan cu ta encarga, esey mi ta kere un bon transferencia di informacion y e resto pa loke ta ami ta bezig cu e cartera aki na cu ya parti di ministerio, nan ta nan lo haya durante e transicion. Nos ta preparando nos documento di transicion pa asina nos por duna tur informacion cuminsa duna con reparti nan cos, nos lo ta cla pa duna nan informacion. Hulanda, CFT tabata critico riba loke ta e budget di 2025 y transparencia financiero. Algemene Rekenkamer tambe a raporta riba su ultimo rapport cu no ta tin e jaarrekening na orde, etc. Con señora ta mira esaki? Bo semper a bisa y foco e maneho financiero ta na vanguardia, pero e organo, e college di advies no ta di acuerdo. Well, cu e situacion financiero ta hopi bon. Esey ta algo cu, por ehempel, aki na mes, cu bo entrevista cu tur stakeholders, nan, bo ta scucha nan bisa, esey. Tur ta sali bisa, tin espacio financiero, situacion financiero di pais Aruba ta bon. Kiermen, esaki ta algo, ami ta bisa, e profesional nan ta bisa, y e formador nan tambe ta bisa esey. CFT tambe tin palabra di elogio pa forma con hiba e maneho financiero, pero ja, semper tin punto di mehoracion y di critica. Un nan ta e jaarrekening. Algemene Rekenkamer a saca e jaarrekening di 2019 awor aki nan, cu ta den proceso, nan ta trahando riba e 2020, principalmente e atraso di jaarrekening. Anto, esey nos a splica na mas di un ocasion, ora nos a drenta gobierno na 2017, e situacion ta asina caotico, cu mester a haci hopi cos pa por recupera, haal in, unda bo tin cu yega. Nos a haal in riba mayoria di cos, riba esaki nos no a caba di haal in ainda, lamentablemente gobierno a cay prome cu tempo. Pero nos trahando riba dje, y e planning ta cu aki in halta keda cla di e jaarrekening tambe. E critica nan cu tin riba jaarrekening 2019, casualmente awor trata awo den parlamento, ta critica nan cu ta logico. Na 2000, nos bay back na 2019, nos a caba di gobierno awor un par di luna prome. Nos ta den un situacion caotico y na 2019 kere nos no a logra pone tur cos na orde ainda. Pues esey ta loke Algemene Rekenkamer ta bisa. Pero ta duna tambe hopi elogio di esfuerso nan. Dus ami ta kere cu rapport den sentido ey ta balancea. Pa loke ta CFT, CFT a pidi tambe pa loke ta trata e cambio di impuesto. Caminda cu nos a baha impuesto, nos a elimina impuesto pa den total 28 mil hende, di cual un gran parti ta pensionado. Y na CFT a bisa ta legal, tin espacio financiero pe, pero manda un nota di cambio pa parlamento, cual nos a manda tambe, y nan a pidi tambe pa parlamento cambia ley, pa den futuro un gobierno tin cu parlamento prome cu e tuma decision asina. Mas cu esaki ta legal, pero toch den futuro toch tin un poco mas di un aprobacion di parlamento. Anto, den cuadro ey nos ta bay prepara esey tambe, pa asina e gobierno despues nos tambe ta mara na manera cu CFT ta pidi. Dus, ja, mi ta kere cu si mi wak back, ando vooral e ultimo dia aki scuchando tur stakeholders na ora nan ta sali di reunion cu formador, berdad, honestamente, e ta yena mi cu satisfaccion hopi grandi di scucha di nan con bon cos ta bayendo na Aruba. Claro, trabou tin pa haci, pasobra nos no ta cla ainda. Pero cos ta bayendo hopi bon na Aruba. Ami a forma dos coalicion y nunca nada ta sali asina positivo. Anto, mi ta contento di wak esey. Anto, por ultimo, presupuesto 2025, nos a puntra formador tambe Gerlien Croes, cu ta presidente di parlamento, ya caba ta preparando pa reunion aki, den double rol tambe, so, lo mester defende loke ta trata e cartera di respectivo minister. Si, mi ta spera, esaki ta un apelacion cu asina, henter parlamento pa trata e ley aki lihe. E no ta un lei ku si bo trat'é e ta mará bo komo un gobièrnu nobo. No, e ta un begroting ku ta beleidsarm, ke men e no tin maneho den dje. E no tin kua edifisio nos ta traha òf kosnan grandi den dje pasobra bo tin ku laga esei pa e gobièrnu nobo. Loke si e tin den dje ta loke gobièrnu tin mester básiko pa por pa por funshoná. Por ehèmpel tin diesocho mion florin pa asfaltá kareteranan, esei no ta un kos grandi nobo, esei ta un kos ku tin ku pasa tur aña. Pero si e begroting no pasa, bo no por kunsa ku e trabounan ei, ta bai pasa ku yega fin di aña bo no a gasta e sèn. Ke men tin konan urgente ku tin ku tuma lugá. Kolega Xiomara Maduro komo minister tambe a manda un karta pa parlamento pa urgi parlamento pa trat'el e hopi lihé. Awor atrobe komo frakshon di mep tambe nos a pidi presidente di parlamento pa trat'el e hopi lihé pasobra e ta hopi importante. CFT tambe a manda un karta pa presidente di parlamento. El a pidi e presidente por fabor trata esaki lihé. El a informá ku e ta bai informá Rijksministerraad ku parlamento no ke trata e presupuesto. Ok, dus bo ta weta nos ta bayendo den un direkshon ku nos no ke bai. Nunka nos a yega einan, tempu ku nos ta den gobièrnu i nos por a disidí. P'esei mi ta pidi pa nos trat'el e hopi lihé pa evitá problemanan, no pa nos gobièrnu, pasobra nos ta bayendo, pero pa e gobièrnu nobo no ke drenta ku un impase ku CFT, ku un KB òf kosnan asina. Bo ke drenta i tin espasio pa bo por funshoná. Señora scucha di e stakeholdernan tambe parti cu nan ta ta bisa cu tin hopi aumento di costo di bida como tambe hasta e pastornan a menciona cu nan ta mira hopi pobreza riba nos isla. Con por cataloga esaki ora si tur cos ta bayendo en biento en popa? No wak bo tin cu esei bira mi palabra atrobe Marco. Manera mi a bisa, nos a haci hopi cos bon, pero tin hopi trabou pa haci y costo di bida subi na Aruba nunca bo a tende mi nenga esei. Ta kosnan ku nos ta rekonosé. I p'esei, mandamos un ehèmpel, ora ku Minister Geoffrey Wever a bin informá nos den Ministerraad ku e ta bai hisa preis di gas solamente pa kasnan, no pa komersio, anto mas nos a bis'el kambia desishon. Bai buska un otro alternativa. Mester tin otro alternativa. Tin espasio finansiero ke men ban pone. Si e oumento ei, sòri, ta duna Arugas dies mion pa aña, Tin plaka den kaha e gobièrnu ku gobièrnu bisa pasobra mi ta subsidiá e dies mion einan, ya e pueblo no mester pag'é. Esei tabata nos desishon dos siman pasá na Minister Geoffrey Wever. Dus, kiko ki mi ke bisa esaki? Ku tur kos ku ta kontribuí mas na oumentá kosto di bida, nos a purba pa buska un otro alternativa. Por ehèmpel e kaso di gas aki. Kasualmente un ratu pasá mi a puntra e kò para ku esei, pasobra mi a weita ku Arugas ta man'é Bien ten popa ke aumento, pero Minister Raad a bisa Minister Wever ku nos no ta para tras di e aumento ei i ke tin ku buska un alternativa. Tin sufisiente sèn den kaha di gobièrnu? El a bisa mi e ta preferá laga esei pa e gobièrnu ku ta drenta, mi a bis'é nos no ta aseptá esei, si awor tin plaka, hasi e mesora òf wanta e aumento pa e gobièrnu nobo atendé, anto bin di biaha ku e kompensashon einan den supsidio. Dus, Tin aumento di kosto di bida, pero keremi nos hasi lo máksimo máksimo posibel pa frena esei mas tantu posibel. Bo wak otro paisnan tur a konosé inflashon, no ta Aruba so. Tur a konosé inflashon den último añanan aki. Es mas, Aruba su inflashon a keda bou di e nivel ku e otro paisnan den nos region, Hulanda, Kòrsou mes, Merka, ke men e ta un problema i nos tin ku sigui traha riba dje. P'esei aña aki lo tabata e aña ku nos mester duna bèk. Tin espasio finansiero, nos tin ku duna bèk. Mester hisa penshun, mester hisa minimum loon dor e minimum uurloon, un otro lei ku ta pegá na parlamento, mester hisa e onderstand un poko mas, mester hisa reparatietoeslag. E bon notisia ta nos ta lagando plaka pa tur esei por wòrdu hasí dor di e gobièrnu nobo. Paso tin hopi plaka, tin sufisiente fondo pa duna tur e alivionan ei. Bo ta pedindo ku e overdracht ta preparando dokumentonan kaba pa e traspaso? Sí, esei tambe ta un tema por sierto ku na Hulanda a bin dilanti, pasobra dia nos a drenta na 2017 nos no haya niun overdracht, no tabatin niun dokumento i hasta e sistema di computer nan a sabotea ful e sistema di computer. Ke men nos a kunsa ku nada. Awor aki nana nos ta kada manera ta trahando su transitiedocument, e transishon, ke men ku kiko bo ta bezig, kiko bo ta laga pending, e dokumentonan tambe, e raportnan, ke eseinan, bo wak mi mesa, bo ta wak tur e dokumentonan poni einan kla pa wòrdu traspasá. I computer tin tur tur cos registra y na bed tin tur cos tambe fisicamente warda. Keme transicion ta nos ta bayendo bon hasta por ehempel ban pone den un caso manera minister Geoffrey Wever. Stel cu e keda ke mesun cartera ma bisa toch mi ke pa bo traha un transitiedocument maske ta di bo mes pa bo mes pero un transitiedocument so mi ke cera gabinete Wever Croes dos na un bon forma cu un transitiedocument di tur e ministernan y tur ta trahando riba dje. Nombramentu di personal den fundashonnan, den otro instansianan di gobièrnu ta tumando na òrdu? No, absolutamente ku no tin niun nombrashon. Úniko nombrashonnan ku tin ta lokual ku e departamentonan huntu ku Departamento di Rekurso Humano mes a hèndel, dus nos no tin un ròl den esei. Si ta nombrashon di posishon mas klave, por ehèmpel, direktor di departamento, di mi departamento, por ehèmpel, tin DOE, ku ta falta un direktor, den kaso nos a para e proseso, nos konseho pa promé gobièrnu kai, nos a para, pues e minister nobo tin ku tuma e desishon. Anto, nos no ta tumando personal di servisio, nos no por tampoko, ta solamente asuntunan koriente nos por atendé. E personal ku ta wòrdu tumá, ta pasobra ku el a kana full prosedura for di, pa for di minister, i ta kos ku ta aprobá, tin plaka p'e, etc. Pero anos no ta tumando ningun hende di servisio, ni di gobièrnu, ni di fundashon. Bo ta konta na Aruba Huis tambe. Ta papia ku tin sierto nombrashon mester tuma lugá, sa ku no ta pendiente ori. No, na Aruba Huis, si ta bon, ayera nan a saka dos vakatura. Un ta pa e juridisch medewerker ku tin ku yuda ku EU i e otro mi por kòrda for mi kabes. Korekto, e persona ku tin ku yuda ku onderwijs. Kiko ta pasa ta? Un persona bai ku penshun i e otro bai stòp di traha. Anto awor tin ku kuminsá ku e prosedura. Pero e finalisashon di e proseso te gobièrnu nobo ta hasi. Mas ta e vakatura sali, tur hende tin a chance pa bai solisitá. Ja, bon kuminsá ku test, ku interview ku esnan, nos ta por kada 3, 4 luna i awor e minister nobo ta tuma desishon. Señora Wever-Croes ta garantisá ku no tambe tin mes kos ku e gobièrnu anterior, di signatura di AVP, ku despues ta tin kaso na korte, pa asina ku kita hende fe Si, esei ta un parti hopi difísil e tempu ei, se ku nos no, nos tur e kontrato, son dos tipo di personal si bo wak e bureau di minister. Dus ami no por bisa ken ta bai traha na senso, ken ta bai traha na belasting. Esei ta nan ta handle huntu ku e departamento di rekurso humano. Na nos bureau nan tin dos tipo di personal. Uno, ku ta ambtenaar nan, ku nos a pidi nan, bin un ratu, pa